السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. فصل اللهم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم لقاء ربه. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. ثم اسمعوا قول الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اسمعوا قول النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ungkapan syukur mengawali khutbah ini kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala bentuk kebaikan, atas segala bentuk kasih sayang, atas segala bentuk anugerah yang masih Allah titipkan kepada kita. Yang kalau andailah kita merenung, kalau andailah kita berfikir, mungkin rasanya dalam setiap anugerah kedipan mata yang Allah titipkan, dalam setiap anugerah helaan nafas yang masih Allah izinkan, dalam setiap itu kita bermaksiat kepada Allah. Dalam setiap detik perjalanan yang Allah masih anugerahkan dalam hidup kita, mungkin setiap itu kita lupa dan lalai kepada Allah. Tapi Allah dengan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, tidak Allah hitung semua salah kita, tidak Allah hitung semua alpa kita. Walaupun setiap degupan jantung kita bermaksiat kepada Allah, nyatanya sampai siang ini Allah masih izinkan kita hadir, Allah masih izinkan kita bernafas, Allah masih izinkan kita untuk duduk bersimpuh di hari penuh mulia Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Masih ada terpanggil di dalam lubuk hati terdalam kita ketika muadzin mengumandangkan azan, tanda waktu Jumat masuk, masih tergerak hati untuk datang ke masjid. Tandanya masih ada kebaikan yang ada dalam diri kita. Tandanya Allah masih ingin selalu menunggu kapan kita kembali kepadanya. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Dari sekian banyak manusia yang Allah ciptakan, alhamdulillah Rabbil Alamin, Allah takdirkan kita menjadi manusia, yang manusia itu pula menjadi umat terbaik dari Nabi yang paling terbaik. Allah takdirkan kita menjadi umat Muhammadiyah, pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kalaulah andai Nabi Musa hidup, kata Rasulullah, kalaulah andai Musa hadir bersama Nabi dan para sahabat dan hidup di umat akhir zaman ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Tidak ada pilihan bagi dia melainkan juga ingin menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa istimewanya kita? Apa mulianya kita? Umat terakhir dari Nabi yang paling terakhir ini dibandingkan umat-umat, dibandingkan nabi-nabi, dibandingkan manusia-manusia yang sudah Allah ciptakan puluhan ribu tahun, ratusan ribu tahun yang lalu. Mengapa kita ini mulia? Karena kita adalah umat paling terbaik. Dari mana persaksian kita ini menjadi umat paling terbaik? Dari ucapan yang tak ada kebohongan di dalamnya. Dari ucapan yang kalau terucap tidak keluar melainkan hanya kebenaran. Dari mana datang persaksian itu? Allah Subhanahu wa taala sampaikan dalam Al-Qur'an, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Dari sekian banyak manusia yang Allah ciptakan, kuntum khaira ummatin, kalianlah umat Rasulullah, kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khaira ummatin ukhrijat linnas, manusia terbaik, umat terbaik yang pernah Allah ciptakan. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, mengajak orang berbuat baik, mencegah orang berlaku mungkar dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana letak kemuliaan, kebaikan kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah dari seorang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nahnul awwaluna wal akhiruna yaumal qiyamah, nahnu awwalu man yadkhulul jannata. Dari sekian banyak manusia yang Allah ciptakan, dari sekian banyak umat terdahulu yang sudah Allah takdirkan untuk hidup di dunia ini, kata Rasulullah, nahnu awwal man yadkhulul jannata. Kitalah umat Rasulullah lah yang menjadi umat pertama yang akan memasuki surga Allah Subhanahu wa taala. Di mana letak kemuliaan kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim dari seorang sahabat Abdullah ibn Mas'ud. Apa kata Rasulullah? Atardawna an takunu thulutsa ahli jannati. Ketika dia duduk bersama sahabatnya di Quba, Nabi bertanya kepada para sahabatnya, atardawna an takunu thulutsa ahli jannati. Maukah kalian menjadi sepertiga dari ahli syurga? Qulna na'am. Sahabat yang datang bersama Nabi mengiyakan, kami mau ya Rasulullah. Rasulullah lanjut bertanya, atardawna an takunu rubu'a ahli jannah. Maukah kalian menjadi seperempat dari ahli syurga? Qulna na'am, mau ya Rasulullah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, walladzi nafsi biyadi inni la arju an takunu nisfa ahli jannati. Aku berharap, aku berdoa, dan doa Nabi Allah kabulkan, bahwa kalian umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjadi nisfa ahli jannah, setengah dari penduduk syurga, setengah dari orang-orang yang Allah muliakan dengan syurga akan diisi oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan diisi oleh kita umat terakhir yang beriman kepada Allah, yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin kita menjadi umat terbanyak yang menikmati syurga sementara umur kita pendek, sementara durasi ibadah kita paling sedikit, sementara durasi mendekat kepada Allah kita yang paling cepat. Kalau andai umat Nabi terdahulu Allah berikan umur ratusan ribuan bahkan puluhan ribu tahun mungkin, sementara kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna a'mara ummati ma baina sittina ila sab'in. Umur umatku itu hanya ma baina sittin, hanya antara 60 ila sab'in sampai 70 tahun. Wa qalilun ma yatajawazu dzalik, hanya sedikit segelintir yang lewat dari batasan Nabi. Bagaimana ada seorang manusia hidup 60-70 tahun
belum lagi dipotong masa akil baliknya, belum lagi dipotong masa lalainya, belum lagi dipotong masa alfanya dari Allah, bisa menjadi umat terbanyak yang akan menikmati surga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muliakan lagi kita umat Nabi dengan Allah berikan waktu-waktu istimewa. Allah berikan masa-masa spesial yang kalau andai kita beramal saleh di masa itu, andai kita berbuat baik di waktu itu, maka amal kita Allah lipat gandakan ratusan ribu kali. Kemuliaan itu sudah beberapa hari kita lalui. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qad ja'akum syahrun 'azimun, syahrun mubarak." Ketika berada di penghujung bulan Sya'ban, beberapa saat menjelang masuknya Ramadan, Nabi berpesan kepada para sahabat, "Qad adhallukum syahrun 'azimun, syahrun mubarak." Telah datang kepada kalian bulan agung, bulan mulia, bulan penuh keberkahan. Mengapa mulia? Mengapa penuh berkah? Karena kata Nabi, "Man taqarraba ila Allahi bi khislatin minal khairi." Siapa yang mendekat kepada Allah di bulan itu, mendekat beramal saleh, amalan sunnah di bulan itu, Allah lipat gandakan pahalanya menjadi amalan wajib. Siapa yang mendekat kepada Allah dengan amalan wajib di bulan itu, Allah lipat gandakan pahalanya sampai 70 kali lipat. Bahkan di bulan itu Allah sediakan satu malam khairun min alfi syahrin, lebih hebat, lebih mulia, lebih istimewa dibandingkan 1000 bulan. Bulan itu sudah kita lalui beberapa hari, sudah beberapa hari meninggalkan kita. Apa habis kemuliaan Allah untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini? Apa berakhir keistimewaan Allah untuk kita dengan berakhirnya Ramadan? Ternyata tidak. Berakhir Ramadan, datang Syawal. Sebagian mengira Syawal hanya bulan biasa, bukan menjadi salah satu bulan haram, bukan menjadi salah satu bulan mulia. Padahal mereka lupa bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah pesankan kepada para sahabatnya, "Man shama Ramadhana," siapa yang beramal puasa di bulan Ramadan, "thumma atba'ahu bi sittin min Syawal." Dalam riwayat lain, "thumma atba'ahu bi sittin min Syawal." Kemudian dia ikutkan puasa Ramadannya 6 hari di bulan Syawal, kana kasiyamid dahr. Sama pahalanya, sama balasannya, kasiyamid dahri. Seakan-akan dia berpuasa setiap hari dalam 1 tahun, 360 hari. Di mana datangnya kemuliaan ini? Di mana datangnya kehebatan ini? Kalau bukan karena kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puasa 30 hari di bulan Ramadan diikutkan dengan 6 hari di bulan Syawal. Di hari mana saja? Di hari awalkah? Di hari tengahkah? Di hari akhirkah? Selama masih berada di bulan Syawal, Allah hitung amal kebaikannya seperti berpuasa dalam 1 tahun penuh. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Cara Allah memuliakan kita, cara Allah mengistimewakan kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang sudah Allah takdirkan kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi pertanyaannya, kemuliaan yang Allah berikan ini, keistimewaan yang Allah tawarkan ini, apakah kita balas dengan kemuliaan pula? Apakah kita balas dengan keistimewaan pula? Atau kita hanya akan menjadi lalai terhadap tawaran-tawaran kemuliaan, tawaran-tawaran keistimewaan yang Allah tawarkan kepada kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin
وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. فصل اللهم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم لقاء ربه. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. ثم اسمعوا قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقاضي الحاجات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح عليهم فتحا قريبا وعلى سائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.